letsa haku. Numéro 3, ngamwendo harimwa numéro 3. Nambeza mnote numéro 3. Hadisi ya Mtrume swallallahu alayhi wa sallam yarengwa ni Imamu al-Bukhari. Namnote pvasa. Chance numéro 3. Pvala tsivumbwa chance mbili. Yewa, ze ndrongoo navumbwa pvala piya tsikaheleza sha tsivumbwa chance mbili. Namnote pvasa ngarendao vite fait ze dakika 10, tsina urépéter kiswa zindji, ngamtsovumbwa ze chance direct. Ika risarelewa ngaridjo traje emu yao. Bismillah. Ngasina 10 minutes basi, 10 minutes. Haya, naripveze rinote. Chance numéro 3. Ye numéro 3 ndayi, hadisi ya Mtrume yarengwa ni Imamu al-Bukhari. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam ngurambia ukana: من قال, hadisi yarengwa ni Bukhari, hayina mndru yahamba, لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، الحمد لله وسبحان الله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله. Nde makalima yao. Le kalima la mwiso, لا حول ولا قوة إلا بالله. Bo fundi, namnote ndro, Mtrume ngwambo, hadisi Imamu al-Bukhari. Hayina mndru yahamba ye makalima yanu, ثم قال, baanda yapvo hamba, Mngu nisamihi madhambi. Au دعا, au haombo ndrongoo, basi Mngu yetsomnika direct pvo masihu pvala ika hadjuha. Redjeza ndro ye hadisi ya Mtrume. Namnote numéro 3. Quelle chance! Mtrume ngwelezo, ye mndru yadjuha pvo masihu, hulala, hukwetse, ngwandzo ukauhe kote ulale. Be sha ila tsi nda subuhi, sha hutsolala pvo masihu, ulala tu. Mokuvale ulala na ruku zaho. Urudi usige uka ulale tsena. Au uka udjuha pvala ngondo mshanani, ngondo mtoilette uredjei. Au hutsorenda dje pvala hukwetse. Bahi ni sawa walala wasiwa. Wadjuha uku. Ndini wakati wadjuha? Reka minuit, reka 2 heures. Pvala ngodjo rudi ulale. Sha utsodjuha mbapvi. Basi eka hudjuha mbapvi, Mtrume ngwambo, وقال, hwamba, لا إله إلا الله. Shiya ndro, لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. الحمد لله وسبحان الله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله. Eka utsambe makalima yao. Hayina dua udjo ukaza yao. Mtrume nde hamba, eka hwamba اللهم اغفر لي, Mngu nisamihi madhambi, bahi ndo wakati ula Mngu ngutso yapvanguwa. Au دعا, Mtrume hamba, hau huombo dua indrwadje, Mngu yetso unike haja yaho. Yewa. Quelle chance! Yo chance numéro 3, yahe لا حول ولا قوة إلا بالله. Ngosha we dua ibaliya, omwisizoni mwe dua, ولا حول ولا قوة إلا بالله. Makalima mashashi mangu. Mangu. Yaani, exemple, hulala hata 2 heures du matin, ruku zidja pvale, ukwetse, utsaha ulale pvale, udjiconcentre. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. الحمد لله ولا إله إلا الله. الحمد لله وسبحان الله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله. Mwenyezi Mungu nike dja, unike mwana, unike mdjomba, umbule dja, umbule zahe. Mwenyezi Mungu dja ilazi haja zila zikiri dja, dja, dja. Alhamdulillah. Haya, urudi ulala, usiuha. Bahi ze haja waziomba zila pvo wakwetsa wambe makalima yanu, Mungu ngutso unike haja. Yazamba Mtrume Muhammad. C'est le prophète qui a dit ça, wo Mtrume Muhammad. Haya, chance numéro 4. Fundi, pveza rende zatru, chance numéro 4, yahe لا حول ولا قوة إلا بالله. Yapvo risaridja oharimwa e chance numéro 4. Subhanallah al-azim. Mdoni sami. Naridje oharimwa ye chance numéro 4. Ye chance numéro 4 ndayipvi ili wakati utsudjwenda mwindji, Mwenyezi Mungu yarinike eza kheri. Chance numéro 4, yahe لا حول ولا قوة إلا بالله. Mana mwandzo ni waswili ila eka mndru hamba 100 katani, eka hamba e 100 fois, e milango ya kheri namna eko buha, mwandzo ni waswili ye puo izo tsi yale yapvo. Ne namna mwandzo ni waswili yapvo. Bo fundi pveza wende direct. Chance numéro 4. Ye chance numéro 4 ndayi, chance numéro 4, harimwa hadithi ya Mtrume. Yarengwa ni Imamu Ahmad. Oharimwa eshiyo shambwao Musnad. Shiyo sha Mtrume. Chance numéro 4, لا حول ولا قوة إلا بالله. Hadithi ya Mtrume irengwa ni Imamu Ahmad. Oharimwa eshiyo sha hadithi shihirwao Musnad. Musnad Ahmad. Mtrume sallallahu alaihi wasallam ngurambiyo ukana. Mtrume nde wambo, ما على رجل على هذه الأرض أو كما قال. Kapvatsi mndru, ra mwanamme, ra mwanamshe, ulo duniani pvanu. Mtrume nde wamba, chaque personne, haina mndru Islamu ulo duniani pvanu, udjo hamba, لا إله إلا الله، والله أكبر، وسبحان الله، والحمد لله، ولا حول ولا قوة إلا بالله، إلا كفرت عنه ذنوبه ولو كانت مثل زبد البحر. Mtrume hamba, ngoshiyo le kalima la mwiso, ولا حول ولا قوة إلا بالله. Le kalima la mwiso toujours ndilo, ولا حول ولا قوة إلا بالله, ya secret toujours tsokao. Haina mndru yambe makalima yanu. Mtrume nde wamba, Mnyezi Mngu ngumsamihi madhambi yafanya, même ngayo hama زبد البحر. Yaani, dala maludja. Dale kwamba nde mayimbi yahe maludja baharini. Udone maludja baharini. Bahari maludja lasija. Udone mayimbi mengi, mengi, mengi yako kabla. Mengi, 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 uka matiti. Mengi. Nde mayimbi yahe maludja. Ha. Ika hwamba makalima yanu, Mngu nguhusamihi madhambi yaho. Même ya mengi, mauri nde maji, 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 maji yale yadungana harimwa maludja lasija yale. Udone mayimbi yale, ludja lisija, usona pvo djuvale pvwa maji mengi, matiti, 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 matiti yale. Yasija, nde mayimbi yahe maji yale. Yale uka mengi, kutatu shinda uyawazi. Basi mtrume hamba ولو كانت زبد البحر. Même nda ila زبد البحر ile, mayimbi yahe maludja yale yasija baharini. Mngu asihusamihi. Ndeka hwamba, amredjezo. Mtrume hamba, ما على هذه الأرض. Kapvatsi mndru Islamu ulo duniani pvanu udjo amba ye makalima yanu, pvwatsina ukale kado Mngu yadjo humnika, ngutsodjo msamihi madhambi yahe wakati ule. Yapvo ye chance ya nne, لا حول ولا قوة إلا بالله, nge pvanguwao madhambi. Yewa, لا حول, nge pvanguwao madhambi. Mtrume heleza wambe, لا إله إلا الله، والله أكبر، وسبحان الله، والحمد لله، ولا إله إلا الله، والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله. Ye makalima nda yao eka uyamba, Mngu nguhusamihi ye madhambi. Ngaroho ya wapvasa, riri tsena, ridjo harimwa ye chance numéro 5. Ye wafundi le ungwendo haraka, oui. Koramba ngizo 15, lazima zihisa pvasa. Ze minutes ngazisao, tsibakisha na 7 minutes. Zika zibaki 10. Ze kati zendzazo, ribakisha na 6. Ze kati zendzazo, ribakisha na 6. Pas de retard. Haya, chance numéro 5. Ye wafundi pvanga ridungo djilo beka handisa temu ngotso itimizi direct, ah oui. Amtsunge timiza ta juzi, tsamba ngamvumbuo ndrongo ntsanu, wasuya wahe daika Djibrilu, nivungue na ndrongo nne, nivumbue ndrongo nne, za mbepvoni tso duniani, wandru amba eka havumbua mbili yapvo iyo bahati. Tsihala ndro atsoisha tsizivumbua pia, tsamba ngarotoe Fatiha, tsiono ze commentaire zamba, ah, pvaha fundi change. Ah oui. Hazitimizi, ah oui. Apvaha kapvatsi za mzaha, ngaso harimwa ze épisode spécial. Eka hamba 10 nguzitimizi zo 10. Kapvatsi za projet. Fundi numéro 5 haraka. Triage M spécial apvasa. Ika ngono ka fundi pvaka katsudo fanya mzaha ngutso timizi zila hamba pvaha. Ze point nguzitimizi. Kapvatsi za udo kapva ngutso henda zitimizi. GM spécial. Haya, chance numéro 5. Ndjaona GM. Bese ngwandzo ntsido zivumbua pia, bese ngwandzo ndo vumbua ndraru bahi ne ziya umbili. Ndjaona GM tazilamba oui, c'est vrai, bo fundi, na zido timu ngaridjini wao, wo zitimu wo zihabari. Ewa, bismillah, numéro 5. Ewa, tsiono zila GM zandiso ndji, apvo c'est bon. Haya, fundi beza wendele haraka, numéro 5. Ndawana mwandzoni waswilila ilo ne secret. Ilo ne secret nda ileka hwamba 100 fois, ngobuliwa milango 99. Ila ndo walo secret ndzoni waswili pva. Ambezo nene, numéro 5. Mtrume sallallahu alayhi wa sallam. Harimwa hadithi ya Mtrume sallallahu alayhi wa sallam ngurambia ukana. Yavumbulwa ni Anas ibn Malik. Mtrume alayhi salatu wa salam harambia ukana. Haina mndru roho hodahoni hahe yahamba: بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. Basi ye malaika wo umwambia: حسبك. Husa ngawe harimwa garantie, ngawe harimwa protection, roha wendza hweho wandzo wende, ba ho ndziani husa hubaliwa ne protection ya Mungu. Bofu. Oh là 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 là. Quelle chance numéro 5. Fundi meza, iyo chance numéro 5. Chance numéro 5, ha. Mtrume hamba ukana, haina mndru roho dahoni hahe. Wakati ulawo dagoni pvale. Wa salon, harumwa chambre, usilawa dagoni, raha kwalawa pvondze, uhimi pvo mlango djuu ngo roho hamba: بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. Basi malaika ngwahambiyao kana, حسبك. C'est bien. Husa hutrilwa harimwa protection Mnyezi Mungu, roha wendza ho hazini. Edjo hudeya ho ndziani ho, Mnyezi Mungu arenge deba iyo. Edjo hukaza ndrabo, Mungu arenge deba iyo. Ze ajali zidjoka ho ndziani ho, Mungu arenge dhwamana ho. Edjo kandza ufanyiliye nayi, Mungu arenge dhwamana ho. Enda zaho, bismillah. Ba usanga uharimwa protection Mnyezi Mungu. Allah, ya salam. Yaani, makalima mayili basi. Sha le kalima ila mwiso, ولا حول ولا قوة إلا بالله. Iyo nde chance numéro 5. Mtrume صلى الله عليه وسلم yarambiya uharimwa hadithi iyo, haina mtru alawao dagoni, wakati ulawao pvala ulaguwa, بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. Makalima mayili basi. Ndayao ba, heka utsamba yao. Bofu, pvanu ngapvo dua zindji za mdru usoma, اللهم إني أعوذ بك أن أضل أو أضل. Za dua nyengi za usoma, sha yinu eka utsosoma yao ba itso utosha. Pvwa dua nyingi za usoma, be iyo, iyo itso hutosha mkana baraka. Apvo usa hutane da harimwa sécurité. Lele daho laho, ulitria harimwa sécurité. Wewe, hudjitria harimwa sécurité. Ho ndziani sécurité. Ah, usa udjinika garantie ya Mungu ka Mnyezi Mungu nipvirilie. Basi, hadisi isa. Yapvo wetsi nde wambo, daika nde uhambio. Wo daika nde uhambio. Ukana c'est bon, roha ba usanga wali mkana. Bala rakudja roha, odahoni. Utsema bo mlango dju hamba, بسم الله توكلت على الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله. E daika nguhambio haya, roha c'est bon. Ngawe harimwa sécurité, usonja harimwa sécurité, mba, roha, ah, bismillah. Allah, namtiniye je emwe لا حول ولا قوة إلا بالله. Amdjoka unerve, namwitiniye tsena, لا حول ولا قوة إلا بالله. Namrudi tsena mwitiye harimwa commentaire tsena. Namwambe tsena, لا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله. Tukufu ngari dawo, numéro 6. Harimwa ze chance zahe لا حول ولا قوة إلا بالله, ngaridjao harimwa ye numéro 6, لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Chance numéro 6. Ye chance numéro 6 ngedjao harimwa hadithi ya Mtrume yarengwa ni Imamu al-Bukhari. Chance numéro 6. Bo fubeza, sasa. Wakati usa udja tsiale ba hanga tuziya. Bismillah. Dans quelques instants, ridjo kauziya tsibakisha na 3 minutes. Il reste 3 minutes. 3 minutes. 3 minutes nde zabaki. Chance numéro 6. Ye chance numéro 6 ndayi. Mtrume صلى الله عليه وسلم. Harimwa hadithi yalawana na Imamu al-Bukhari. رواه الإمام البخاري. رواه الإمام البخاري. Al-Bukhari. Allah. Hadithi yarengwa ni Imamu al-Bukhari. Ye Mtrume hamba dje? Hadithi yarengwa ni Imamu al-Bukhari. Mtrume عليه الصلاة والسلام haishiya wandru ngwatsungo para Mngu hakuu. Wandru ngwahula wa groupe na groupe. Haina mndru ngehula ngutso para Mngu hakuu. Ya Allah, ya Allah, fidjo. Watriya fidjo na fidjo na fidjo hata Mtrume haka uhamba undani. Pvanu nyi kamtsu para Mngu mfuma shishiyo. Uwo ngwishiyo, namwambe hamba apvi tranquille. Halafu Mtrume hatsengeleya Aba Dharri al-Ghafari. Wola Aba Dharri hamba o wakati ula tsidjihundru pvala ngamwambo لا حول ولا قوة إلا بالله. Mtrume hodja pvala kadjeshizwe na hamba. Hantsengela mimi hanambiya uka ambaye لا حول ولا قوة إلا بالله. Ndo ombe dua iyo ya. Mngu unike ze haja zaho, ze habari zaho. Ambaye wadiyo, ndo omba iyo. Pvala wandru eni mndru adjivuru nguombo dua, eni mndru ngena besoin. Pvahe Mtrume hadja mwambiye swahaba secret. Amba undawe, ah. Ranga لا حول ولا قوة إلا بالله udo wamba yapvo. Udo wamba ye secret yapvo. Mngu unike ze haja zaho yapvo. Ye swahaba amba ewa, tsishiya kozi bo Mtrume, tsishiya marahaba, marahaba, tsirenge. Na nyindo na kayamba pvanu, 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 ndjadjuwa kayinu ndigide yulo na ze secret pvanu. Allah, ya salam. Yaani, wandru ngo pvala ngo omba o dua, e maswahaba. Haina mndru ngutsomba dua, wola omba dua. Mtrume hatsengela wola yakahamba ye لا حول, wodo Mtrume amtsengele. Na pvale maswahaba ngo pvale ni mndru ngutsomba dua. Haina mndru ya Rabbi, ya Rabbi, wala ya Allahumma, Allahumma, wala ngutsomba. Mtsomba dua ni na mwetse mahiyo ne fidjo, mndru adomba Mngu ha taratibu hamba pvia, mwemweo, pvanu Mngu wo ngwishiyo. Halafu Mtrume haisha wola wambo ye لا حول ولا قوة إلا بالله. Mtrume amtsengela ye, hamba, ndo hambe dua iyo, tso ndo repesa, ndo redjeza iyo, ndo redjeza iyo, ndo redjeza iyo. Babo ndo walo ze secret, ndo redjeza iyo. Kata udo kaza ze haja zaho yapvo. Tso, لا حول ولا قوة إلا بالله. Mwenyezi Mungu nikeja. لا حول ولا قوة إلا بالله. Mwenyezi Mungu ni protège. لا حول ولا قوة إلا بالله. Mwenyezi, ya Allah. Iyo nde numéro 6. Fundi o wakati usa ubaki 2 minutes. Amdjoka ubaki 2 minutes. Numéro 7. Numéro 7. Numéro 7. يقول بعض العلماء. Baadhwi ya maulama miongoni mwawo Sheikh Abdul Hamid Kishki rahimahullah. Maulama wanazioni waka ura Mungu miongoni mwawo Sheikh Abdul Hamid Kishki rahimahullah. Ikao hafu ho sijidani. Wakati yaka hufa hafu ho sijidani. يقول ngwambo: من قال لا حول ولا قوة إلا بالله في كل ليلة مرات. Haina mwanamshe, yo nde numéro 7. Haina mwanamshe. Mtrumama, haina mwanamshe. Udingo hamba لا حول ولا قوة إلا بالله pvo masihu raye djalala. Hayamba plusieurs fois hata iwaswili 100, iwaswili 1000 fois, 1000. رزقها الله زوجا صالحا. Mngu ye humnika mdrumme wa kheri, wa dini, na mastehi, na respect, Mngu ye humsitiri hamnika mdrumme ya mstahiki. Wadzadze, wanashe hatru, yapvo walolwa, na wado hamba ili wandrume hawalekele wake wandrume wa kheri. Watsulolwa, warenge wado hamba ili wahundre wandrume wa kheri. Awela la utsi. Yo nde numéro 7. Ika hulolwa, ngwandzo mdrumme waho yalekele. Ufanye mdrumme katsina ndrongo ishiyawo, katsu swali, katsu, tsodorenga le kalima ilo la baba masihu. Bahi ngodjo ona Mwenyezi Mungu ye ngudjo lekeze mdrumme waho, hwandza ya Rabbal Alamin. Bo fundi tsimwambia hata katsu ishiya. Ai. Badi pvanu mkirisha umwambia katsu ishiya, sha Mungu, ngudjo mlekeza harumwa segonde. Tsimwambia, badi wewe, sha Mungu wetso lekeza mdru. Haizo, heni mwanamshe utsina mdrumme. Mtrumama kasina mtrumme. Au mtrumama ana wana dahoni kwalolwa. Wana haho dahoni kwadjalolwa. Basi eka utsorenga ye dua iyo, ngodo yamba, لا حول ولا قوة إلا بالله. Ngoido irépéter hata we dépenser 1000 fois, 1000, mara 1000. Yo nyangu, yo hata yo même pas yo 15 minutes. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول. Yo nyangu, eka utsoirenga hufanya une semaine, deux semaines yapvo, bo mwanamshe hangu, ngodjo one mariziki yaho wandru waume wawo, ngwadjo udunga shiadja udo parwa, apvanu wadja tsoyi, ntsumtsa, wadja tsoyi, e uwo ndo pvi uwo, wadja tsoyi, renga uone, utsambe ngolauzo. Mngu ye kandza mdru ado mlauza, utsambe je vais essayer. Allah ne aime pas ça. Mngu wo tsi mdru yadungo lauziwa. Amini ye roho. Urenge لا حول ولا قوة إلا, uamini ye puissance yahayo. Uamini, utsambe ngolauzo. Uamini he roho. Urenge wandisi yapvo rangu masihu ya leo uone. Ufanye une semaine yapvo, ufanye deux semaines yapvo, masihu rawe djalala ukentsi, لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا. Ufanye, udje uone, ze ntsihu zidjawo izo, eka kuna hisha wandru waume wado ishiya eze liste, wado tsunguwa. Hari mbe mdo pvadja ngwandzo ya ulole. Ah, nalawe yapvo, bawo yeka lawa problème. Ah, mdo kitsuwa djapvo bahe, hari pvala ngwandzo adja ulole. Ngutsudo isha, ngutsudo shuwa zise djapvo. Ah, ngutsudo na ze telefoni pvo zadjo dahoni. E wondo, awe mdo pvia ne mbatani, hari pvala hakandze mwana hadja ulole, tsi djindji, ayi, no, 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 ayi, ano, ye pvanu ngawena secret ndri bo mwana, ze ntsu zino ndro ume ntswelewa. Ah, bo mwana, tsiselewa, ze secret. Siku zini ntsiona wandru babatu wastahandu, dada kweni huni pvanu wasisha. Ah, wo secret mwandzani wangu tsi wo ndo na yapvo. E wo secret ndo. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. Pvanyu wadzadze mrenge secret yo mdo isoma ho malahoni. Wadzadze wana kwatsina ndro ume, wadzadze na mrenge secret yo, mdo djaniyo malahoni. Secret, na mdjaniyo secret. Aya secret, لا حول ولا قوة إلا بالله. Mdo ono wandru waume wandiso djuma lahoni. Bo mdzadze kandze mwana hola. Apvo yenda ba mtwaliye hadisi iyo. Ah, لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. Ah, bo mdzadze pvala ayi mwana hola, rikandza ridjiritsa. Ah, لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا. Ah, لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول. لا حول ولا قوة إلا بالله. Aya, na mrenge bo wanawashe watukufu, na wala walolwa pvao wandru waume hawo watso handza dini, wandru waume hawo watso ustehiye dini, wandru waume hawo wadunga mvinyo na bange, watsungwa wambia watsukiri, mdrume katsukiri, urantse mvinyo nele bange bo fundi, mdrume tsimwambia swali katsukiri, mdrume katsulawa mashaka, ngwandzo mdrume bahi usanga wena, ili Mngu amlekeze mdrume waho, heze nvu zahahe Allah, no ushindzi wahahe Allah, yalekeze mdrume waho, yake mwema, ya ustehi, ya urespecte, urongoze ndrwatsi, urongoze nayi, renga ye لا حول ولا قوة إلا بالله, wala rizeo, udo irépéter, basi ngodjo ona ye manufaa. Tso irenga ye la hawla wala quwwata illa billah, uyido iredjeza, urenge une semaine. Urenge 2 semaines, pvo 2 semaines, pvo masihu ngolalo, uyambe 1000 fois, au plus ya 1000 fois, udje uone ze ntsu zidjawo izo, ngodjo do wone mdrumme waho, insha Allah, he la hawla wala quwwata illa billah, he puissance iyo ne ze nvu izo za hele kalima ilo, ngodjo wone mdrumme waho handiso changer, handiso redjei, ngodjo wone hadja handiso urendadje, handiso ulaulia furaha furaha, enda ufanyila mbamba sha ibala, nayi. Boshe, tsika, tsufala mba sha ula hazini ngo udjo, uparise mdrumme bala trende, haulekezi za mna salade ubandani, chéri, tsulekeza mna salade tsuo, mashallah, mashallah. Chéri, bala tsika na mna mtsango tsuo, na nikiwaye wa 5000 euros, sha wo kudja kaudjuwa kabala tsika na mna mtsango, sha baha, tsika ndze urenge 3000 yo, wende wafanye mba habari bo chéri, renge mna 3000 yo. Hayi, chéri, mashallah. Halafu wani mdrumme hado shanga, zintsu zinu tsi changer bo chéri, yau. Amona ka ushanji, mashallah. Ani kuntsu, ntsu do urongoza nayi, oui. Ani mdungo swali zintsu zinu, oui. Ani mdungo, c'est bien, oui. Ani mtsu udjuwa pvanu tsirendedje, bese hunremedu wa bo mdrumshe hangu, hunifanyila hindru. Ashe ndja ufanyila mba hindru. Bese hunifanyila mba hindru, hunilisi mba hindru, ba zintsu zinu ngami tulivu. Wanashe walo pvondze yapvo ngwatsungo laulia mdru ntsina haja nawo bo msheri. Wanashe wanipara wanlaulia bo, ika nilo namba haja namba mdru pvondze yapvo bo sheri. Ntsina haja nawo. Ipvanu bese hunilisa mba hindru ashe, iyo nde secret. Iyo secret nde, la hawla wala quwwata illa billah. La hawla wala quwwata illa billah. Watukufu wa Islamu wa imani wa jamali, futsibakisha na 1 minute, o wakati usaudja, usauhisa. Ayizo hautimizi eya mwiso ili ridjo uziya pvanu apvasa o wakati usaudja, ridjo uziya pvanu apvasa ritowe e Fatiha, risa rivumbua numéro 7, ngarivumbua we numéro 8 ili riziye rike radhi, ika ramba 8, apvo rambe zindji. Harimwa 15 choses, ravumbua ze 8, apvo ngamdjo unisamihi ze 5 zabaki, au ze 6, djereleze maudu. Apvo eka ramba 8, apvo wadjo baki 7, apvo rambe zindji, ye ze 7, djerambe maudu, ze faida za ila la quwwata illa billah, au ka ngizo 15, lazima rizidjuwe. Eza udébloquer ye mdru hamba, yo ngiyo hadisi ya Mtrume. Ya utowa mdru harimwa tabu na udébloquer, ngarudjo dja rivumbue ze, ye la hawla wala quwwata illa billah, ze secret zayo. Ayizo ngaritimizo numéro 8, riziye yapvo, hata maudu, ridje rambe ze 7 zabaki, wandru kwanamba fundi kadjatimiza, au katsamba ye zindji, yapvo ze 7 ngazidjo ka maudu. Ye numéro 7. من قال لا حول ولا قوة إلا بالله. Harimwa hadisi ngerambiyao. Hayina mndru yahamba لا حول ولا قوة إلا بالله 100 fois par jour, reka huyamba pvo masihu, reka ndo pvo tasi, reka ndo pvo mtsana, فتح له 99 بابا. Ye mndru wola hayina لا حول ولا قوة إلا بالله ndzima pvala, ngenda wo yihimi, yibuwa mlango wa kheri, wakandza umdjiliye ye kheri ila yabaziziwayo. Allahu Akbar. Pourquoi? Hauka لا حول ولا قوة إلا بالله ngiyo na puissance na nvu za henda zabuwe mlango wa baziha. Yaani, ika hwamba لا حول ولا قوة إلا بالله 100 fois, basi ngobuliwa milango ya kheri. Ye kheri ndayi, mathalani unono, pvala ngawe mnono ibidi upvone kutsupvona, o mlango ula kautsukiri hudja. Pvala udéposer mba papier nu siku maudu, maudu, maudu. Basi ye لا حول ولا قوة إلا بالله, ngendo ibuwa o mlango ula, ili uhundre mbe za papier zile. Ngendo ibuwa o mlango ula, ili uhundre mba hazi. Ngufanya examen ya permis kutsuhundra, ila ngendo yabuwa o mlango ula ili uhundre mba permis ila. Ila ngendo yabuwa ili urengwe hazini. Husana uzaye hata ketsukiri, hwende lapitali, hufanye zo fanya, hufanya tijije traitement, sha o mlango ula utsobaziha kutsudjo uzaya. Basi ye لا حول ولا قوة إلا بالله, ngendo yabuwa o mlango wa hunika e baraka ila udjo uzaya. Apvanu tiji ngami mwade ho mbani, ngamina tiji djau kyste na fibrome na djau, tsende lapitali hata kapvatsi shawiri, bahi ye لا حول ولا قوة, ngendo yabuwe ze ndziya dja ushinda, ilo wade ula utolwa, reka docteur nde djoka upusewa ne duwa ila, yadje ufanyile opération ilawe, reka ngudjoka unika dalawe ilawe, reka ngotsudjoka udjuha ila. Yaani, umuhimu o mlango wa utowa o wade ula, ye لا حول ولا قوة إلا بالله, ngendo ibuwa milango 99. Yapvo tsowaza ndrongo ndjema 99. Yaani, ye لا حول ولا قوة إلا بالله ndzima, na tsamba unono, ibuliye unono, inu ibuliye mariziki, inu ibuliye wana, inu ibuliye mdrumme, inu ibuliye hazi, inu ibuliye mali, inu ibuliye djau. Yaani, waza ndjema, wadjwandza uzihundre hata uwaswili 99. Iyo chance. Waza ndrongo ndjema, différence, ziwaswili 99. ndjema wadjo zitsaha zitso ukiri, Mngu yahunika ozo hasibabu nde la hawla wala quwwata illa billah. Halafu tsena, yahubazize ndrongoo mbi, zabidi ziuhundre, yahubazize milango ya 99. Milango ya shari na baya ya wasuli 99, yakaubidi uhundrane ne shari isho, Mnyezi Mungu ahuhifadhi ne le baya ilo, subhanallahil azim. Watukufu, yangaliya le baya lakandza liuhundre, ze husuda, masahiri, mazetwani, ze maradhi, ye maadui, za nksida, ze djau, ne ze dja. Angaliya, Mngu nguhifadhi na mabaya ya waze, problemu 99, zadjoka ziuhundru, Mngu nguzipveho hule, yatsihunike ze tabu izo, ne mabaya yawo, hasibabu hwamba la hawla wala quwwata illa billahi 100 fois par jour. Watukufu wa Islam, ngarotowe Fatiha riziye o wakati usaudja, ula wakati raukaza usaudja, haina mndru nambe la hawla wala quwwata illa billah.